Itabon lu kesi ekorakinita isomero 31 luka primary ka osinia obuku lo Ŋariam. Ikopari itabon lu nejaas isomeroi, Dan Mulalu ŋesi abala ebe itabon lu kes erai kanu aikeun adoketait na asioman kobuku Ŋariam. Imwalimu lo Katakwi lem isisianakinit idwe keda itabo lumojoŋ kwi lo akiboro akecepak. Do ebuni aiŋito idwe kere ijaikino, luo Kampala isiait itosomaete kwi, do ni so, ŋes aina neŋ ayauni itabo ŋun na aijaikin kesi, tere aijaikin kesi epatanikin aikona aisisianakin idwe. Emessage kan lo epol neja, esanyu bon ebe ejaas idwe osomero, number one. Number two, kote ŋa ailip auriak kede eŋarenok koda aduketa kere. Aanyun bon ebe imorikikinos kes akece kanin, tetere kesi epedorete aitogo ateker, owai lo asioman. Ediope kotoma agwelanarak itabon luka Vision Publishing Textbooks, Nepal Masaba ŋesi ebala ebe itabon ŋul eraasi lu itutubete idwe arai itwasamai ejok. The books have answer booklets and question bank. It's incumbent upon our technocrats, the teachers, to choose either this week you're doing English, the other week you're doing 20 questions of mathematics. Atupiton apolon esomero Aputon Primary, Betty Achipa ŋesi ebala ebe eroko ekadakada epol noi lo itabon. Epone lo ebeitor so aisisianakin idwe, ebeit so aikorakin edol eleson, ebeit so akorakin ŋin ikoku, ojaas kede ketabo lo itosomai. Konye idumuni jo bon ebe itabon lu itosomait imwalimun otoma osomeroi ikidioko noi. Apolokiniton asioman kodistrict aloko Katakwi, Angela Tim ŋesi iyalama noi nejai Dan Mulalu kanu aiŋarakin apugan aitemokin atiokisio nu itolitolete asioman kodistrikta. Kariare kau abu apugan atema ebe nyabu koi akiro nu ekaru cilo lo secondary. Nese atara etegearere ibore abaka ebe lower secondary curriculum lo itetet. So kesi itabu lo eyautai lu kidioko lemu noi agear na ageare asom na ageare curriculum lo itetet ŋol. Kidiokis itabu ŋul. So mam idolitos isomero kere. Atupiton apolokiniton ajakanut kodistrikta loko Katakwi, Juliet Cheptoek, ŋesi abala ebe ekoto esisianakina ka iketakin aswam ejok. What we did in the previous PLE and also the UCE results, although I'm yet to get more details on USE, at least I have some details on PLE. So we have to measure beyond what last. Already Katakwi is being used as an example for government schools who are performing well. We are already receiving teams coming to find out how we have done it here in Katakwi. Kanuka TV East, Abraham Elapu, kodistrikta loko Katakwi.